Gɔaa, ɛ lɛk tëë Kuoth ɛn ci kɔn yop, ɛn ci kɔn nööŋ kä cäŋ walɛ kä. Te lɔaac mi di̱i̱t ɛ kɔn la̱r Kuoth ɔ. Kä cɛ kɔn cuɔp cäŋ ŋuandiɛn kä juɔk. Kä cɛ kɔn cuɔp cäŋ ŋuandiɛn bä rɛy ŋi̱i̱cä min te kɔn thi̱n. Kä kɛn kɔn wä rɛy ŋi̱i̱cä banɛ pal. Kuäär nhial kɛnɛ piny, lɔcdä tɛth Gua̱a̱ra. Kä ji̱ ti kɛɛl kɔ rɛy tha̱a̱ŋ diaal in cakɛ naŋ. Kä ji̱ ti kɛɛl kɔ Gua̱a̱r rɛy ni̱n in tin cakɛ naŋ. Cikɛ nööŋ Gua̱a̱r nhiamdu. Kɛ bakɛ ruaacni ku bi liŋ kä bakɛ bi lat. Teni kɛɛl kɔ Gua̱a̱r kɛ latdiɛn. Mɛnidiɛn, mɛni cuɔpdiɛn lo̱cni kɔ. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Gɔaa, dee kɔn Kuoth la te lɔaac. Kɛ ɣöö cɛ kɔn yop rɛy ni̱n diaal in canɛ naŋ. Ɛn walɛ cäŋ in ŋuandiɛn kä juɔk. Kɔn a cɔl Wednesday. Ci kɔn Kuoth la te lɔaac kɛ ɣöö cɛ kɔn nööŋ thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn dɛɛr ni̱n juɔkä. Kä dee kɔn Kuoth la te lɔaac bä kɛ ŋi̱i̱c in kɔn te thi̱n. Ɛn ɣöö canɛ ŋi̱i̱cni da̱ŋ diɔ̱k canɛ kɛ naŋ. Canɛ ben kä ŋi̱i̱c in ŋuandiɛn in walɛ. Te lɔaac mi di̱i̱t dee kɔn la̱r Kuɔth kɛ yuɔp in yuɔp kɔn. Ce̱tkɛ mi ci kɔn liŋ ni ɣöö canɛ cop kä cäŋ in ŋuandiɛn kiɛ ŋi̱i̱c in ŋuandiɛn. Ce̱tkɛ ti min canɛ liŋ kɛ ŋi̱i̱cni ti ci wä. Cäŋ nhiam mɛn cäŋ rɛwdɛ. Wänɛ kä cäŋ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Canɛ ruaacni ti gɔw canɛ kɛ liŋ thi̱n. Ɛn i̱ palnɛ rɔ piny kɛ ɣöö ti ti kɛ nyin kɛn kä. Banɛ liŋ gɔaa kɛ ɣöö kɛ ruaacni ti naŋ kɔn kɛn kä. Ruac in banɛ wä thi̱n in walɛ. Cɛ tha̱a̱ŋ Pilip kɛnɛ Nathaniel. Pilip kɛnɛ Nathaniel. Go̱o̱rä ɣöö banɛ rɔ pal piny kɛ liɛŋ in banɛ liŋ thi̱n. Ruac in ca lat kä memory text in dee kɔn liŋ. Ca lat kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 1 bɛ 43. Wä kä 46. Jɛn ɛnɛ mi kuɛn kɔnɛ. Mëë ruɔ̱n cu Yecu jek i̱ bɛ wä kä Galili. Cu Pilip jek kä cu jɛ jiök i̱ guurä. 44. Pilip raan Bɛthɛda, rɛɛk Ɛnderu kɛnɛ Pilip. 45. Cu Pilip Nathaniel jek kä cu jiök i̱ kɔn cakɛ ram mi ci Muthɛ gɔ̱a̱r kɛ kui̱dɛ rɛy bok ŋuɔ̱tni kä ci göök gɔ̱a̱r kɛ kui̱dɛ bä jek. Jɛn Yecu raan Nadharɛth in la gat Jothɛp. 46. Cu Nathaniel jiök i̱ tëëkɛ mi gɔaa mi dee ben raar kä Nadharɛth? Cu Pilip jiök i̱ bi nɛnɛ. Nɛmɛ jɛ ruac ɛn bi kɔn ɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö kɛ rom ganɛ da̱ŋ rɛw. Kɛ rom Pilip kɛnɛ Nathaniel. Ɛŋu ci tuɔɔk ɔ? Ci kɔn ɛ jek i̱ Yecu cɛ jiɛɛn kɛ ɣöö wee kä Galili. Cɛ wä jek kɛnɛ Pilip. Cɛ Pilip jiök i̱ guurä ɣä. Jɛn Kuäär Yecu cɛ Pilip cɛ mɛk. Ce̱tkɛ mëë cɛ jaak tɔ̱ kɔ̱kiɛn bä cɛ kä mɛk. Mëë ci Pilip ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci Kuäär Yecu cɛ ben, cɛ go̱r ni ɣöö bɛ mɛɛt ni Nathaniel bɛ go̱r kiɛ bikɛ wä kɛɛl. Kɛ ɣöö wec ëë tëë thi̱n Pilip ɛ Bɛthɛda. Bɛthɛda ɛ wec kɛl mi mat kɛnɛ kɛɛl kɛnɛ Andrew kɛ Peter. Mëë ci Kuäär Yecu cɛ ben, cɛ go̱r ɛn ɣöö ben Nathaniel bɛ jɛ jiök ɣöö dee kɛ wä kɛɛl, kɛ ɣöö dee kɛ wä rom kɛ Kuäär Yecu. Cuɛ ben kä jɛ kä cuɛ jiök ɣöö ban wä kɛɛl. Kɛ ɣöö nhɔk jɛ ɛn Philip ɛn Nathaniel ɣöö bikɛ dhil wä kɛɛl kɛnɛ jɛ. Cu la̱t ɣöö kɔn ci nɛy ram ëë ci Muthɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Kä ci göök ruac bä kɛ kui̱dɛ. Ci nɛy ɛ jek. Kɛ go̱o̱r ɣöö bɛ cop lɔɔcdɛ ɛn ruac ɛn kuäänɛ kiɛ bɛ cop lɔɔc Nathaniel. Cuɛ jiök ni ɣöö ram ëë ci Muthɛ ruac kɛ kui̱dɛ kä ci göök ruac kɛ kui̱dɛ ci nɛy ɛ jek. Ɛ jɛn Yecu raan Nazareth. Kɛ go̱o̱r ɣöö bɛ tëë mi ba ŋa̱c kiɛ tëë mi ba ŋa̱c kɛ kui̱ Nazareth. Cuɛ wä mat rɛy ruacdiɛn kɛnɛ mɛɛtɛ ni Nathaniel. Ɣöö jɛn Yecu raan Nazareth. Jɛn ram ëë ci Muthɛ ruac kɛ kui̱dɛ kä ci göök ruac bä kɛ kui̱dɛ. Ruac ɛmɛ ɛ Philip lat ɛmɔ. Latdɛ jɛ mɛɛtdɛ ni Nathaniel. Duŋni ɣöö mëë cɛ lat inɔ, mëë ci Philip ɛ lat inɔ, cu Nathaniel ɛ jiök ɛn ɣöö kä tëëkɛ mi gɔaa kiɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi dee bɛ raar kiɛ mi dee tuɔɔk kä Nazareth. Kɛ guic jɛ Nazareth ci wec mi gɔaa. Kɛ jɛn wec mi jiäk ji̱kɛ kiɛ ji̱kɛ kɛ nɛy ti canykɛ ti guickɛ ɣöö nɛnɛ ci mi gɔaa cɛ dee tuɔɔk kä kɛ kiɛ cɛ dee tuɔɔk kä Nazareth. Ɛ jɛn ku Nathaniel lar kɛ jɛ mɔ dee mi gɔaa dee a tuɔɔk kä Nazareth. Cu Philip ɛ jiök bɛ nɛnɛ. Cɛ jiök bɛ wan kɛɛl bi wä nɛn kɛ waŋdu. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ go̱r bɛ tekɛ ŋäc mi gɔaa. Kɛn kɛnɛ tuɔɔk kɛ ŋa̱k nɔm. Kä Philip kɛnɛ lat kiɛ kɛn kɛnɛ la dɛny ciekɛ mi dee ɣöö dee lɛ wuk kɔn wuk cop lɔcdɛ dee kɛ kulɛ jiɛɛn kɛ jɛ. Kɛn Philip ɛ go̱r ɛnɔ. Ci Philip cu jiök ni jɛ thia̱k ni ɣöö bi wan kɛɛl bi jɛ wä nɛn kɛ waŋdu. Kɛ ɣöö guiɛ jɛ thil mi gɔaa mi dee tuɔɔk kä Nazareth. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛ Nazareth ɛ wec mi jiääk ji̱kɛ. Cu Philip cu jiök bi wan bi jɛ wä nɛn kɛ waŋdu. Cuɛ cu ŋäthni jɛ ba ruac ca kuëni. Cuɛ cu ŋäth ba kɛ ca jiök bi wä nɛn kɛ waŋdu. Kɛn kɛnɛ la ŋak cuɛ cu ŋäth ba. Nɛmɛ jɛn ëë ci tuɔɔk kä Philip kɛnɛ määtdɛ ni Nathaniel. Ŋäc kɔnɛ ɛn Yecu ca lat kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ gua̱a̱th nhiam cɛ Jɔ̱ɔ̱n ɛ lɛɛk ɛ lat ɛn ɣöö Yecu ruac dɛɛl Kuɔth. Yecu ruac dɛɛl Kuɔth. Ram ɛn bi dueer ɣɔaa luel. Jɔ̱ɔ̱n cɛ Yecu lat la ruac dɛɛl. Mɛ bi dueer ɣɔaa diaal mɛ bikɛ luel. Cɛ nööŋ inɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ kɛ ɣöö bɛ wä lɔc naath kɛ jɛ. Cɛ Yecu nööŋ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ kɛ ɣöö bɛ wä lɔc naath kɛ jɛ. Ɛn ɣöö Yecu ɛ ruac dɛɛl. Kɛ ɣöö gaat Ithɛrɛl kɛ gua̱a̱th ëëdan la kɛn dee lɛ näk. Kɛ ɣöö ba na luɛl kɛ jɛ. Cɛ Yecu nööŋ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ kɛ ɣöö bɛ wä lɔc naath kɛ jɛ. Cuɛ te röö bä cuɛ Yecu lɛ moc kɛ ciöt. Cuɛ cɔl i̱ Mɛthia. Kɛn ciöt da̱ŋ rɛw tɔ. Cu Pilip bä cu lɛ ciöt i̱ ram mi ci Muthɛ ruac kɛ kui̱dɛ kä ci göök ruac bä kɛ kui̱dɛ. Ci nɛ yɛ jek. Dee kɔn ɛ guic ɛŋo kɛn da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ni dee kɔn ɛ guic ci tekɛ kɛ dääk. Lat kɛn ni kɛl ɛmɔ. Lat kɛn ni Yecu kɛn da̱ŋ diɔ̱k. Ko ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ lat i̱ ruath dɛɛl. Ci ɛn dee ro̱o̱ ɛ bi lat ro̱o̱ Mɛthia. Ci Pilip ɛ bi lɛ bi lat bä ɣöö nɛnɛ jɛ ram mi ci Muthɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Kä ci göök ci kɛn gɔ̱a̱r bä kɛ kui̱dɛ. Ti ti kɛn diaal lat kɛn i̱ kɛl. Lat kɛn i̱ Yecu la ɣöö jɛn la Mɛthia mɔ. Duŋni ɣöö rɛy ŋuani diaal kä kɛn da̱ŋ diɔ̱k ci ram mi jɛ liŋ kɛ liɛŋdɛ. Ci ram mi Yecu liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ liŋ kɛ jɛ kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in bɛ wä lɔcdɛ kɛ jɛ. Duŋni ɣöö lat kɛn i̱ kɛl. Lat kɛn jɛ ɛn ɣöö Yecu ɛ Kuoth. Yecu ɛ jɛn ɛn kɛn naath. Yecu ɛ jɛn ca luɛl ɔ. Kɛ ɣöö bɛ dueer kɔn bä kɛ ben woc. Nɛmɛ ɛ jɛn i̱ ci cu tuɔɔk inɔ kä ruac i̱ kä nɛnɛ ci nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ ɛ nɛn. Pilip ŋäcɛ jɛ Nazareth mëë wee nööŋɛ jɛ rɛy ruacdiɛn. Ŋäcɛ jɛ wec mi jiääk kiɛ jiääk ji̱kɛ. Duŋni ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bi määthdɛ ni Nathaniel bɛ tekɛ ca̱r thi̱n. Go̱o̱rɛ ɣöö bɛ tëë mi bo̱o̱ lɔcdɛ thi̱n. Cɛ ruac ɛmɔ cu wä nööŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ Nazareth bɛ kɛk rɛy ruac. Ɛ jɛn ɛ ku Nathaniel Pilip lɛ jiök ɛ jɛ ɣöö kä tëëkɛ mi gɔaa mi dee tuɔɔk kä Nazareth. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛ wec mi jiääk mi ci mi gɔaa cɛ dee tuɔɔk thi̱n. Mi dee lɛ ŋäth kiɛ dee lɛ nhɔk. Jɛn ɛ ku Pilip lɛ jiök i̱ bɛ nɛn jɛ kɛ waŋdu. Kɛ rɛy wec ɛ Nazareth. Ce̱tkɛ mɛ ci Sabbath School an lat ɣöö mɛn cɛ gɔ̱r i̱ prejudice. Prejudice kɛ nɛy ti guic kɛ ci kɛn kɛn ciaŋ ɛn görkɛ kɛn kɛn ɛ ŋa̱c. Ce̱tkɛ mëëdan ni mëë ti kɔn mëë pay rɛɛk ben kä kɔn. Nɛy ti nan kɛ rɛɛk la ka guic kɛ la ɣöö kɛ ɣa̱li kui̱ kɛn nyiŋ rɛɛk. Ɛ ca lɛ guic bä ɣöö dekɛ mi gɔaa kiɛ dekɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa dee kɛn ɛ ŋa̱c. Kiɛ ci mi gɔaa bä cɛ dee lɛ ben kä kɛ. Cɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ la guic kɛ naani kiɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p kɛ kɔn rɔ guic kɛ jɛ. Mi guic kɛ raan bä rɛy nath. Mi ci rɔ lot la guic kɛ ɣöö thilɛ mi gɔaa mi dee lɛ ben kä jɛ. Kɛ ɣöö ram mi jiääk. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p i̱ kual ŋäc ɣöö kual go̱r ɣöö ɛ Pilip i̱ bi bɛ Nazareth bɛ kɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö ci wec mi gɔaa. Mi dee mi gɔaa dee ben rɛydɛ. Duundɛ ɣöö ruac ɛmɛ kɛɛliw. Mi kulɛ gɔaa thi̱n. Kä ruac Pilip kɛnɛ Nathaniel. Ɣöö Pilip kɛnɛ ruac lat kɛ pɛlɛ kiɛ kɛ ta̱a̱ pɛlɛ. Kä kɛnɛ lɔ go̱o̱r ɣöö bi kɛnɛ diɛny la ruac Kuɔth. Mi dee gua̱a̱th naŋ. Ce̱tkɛ kɔn kä duɔl Adventist. La kɔn a go̱o̱r ɣöö mi wä kɔn ruac kɛ nɛy kɔ̱kiɛn kiɛ wä kɔn ruac kɛ ji̱ duɔl kɔ̱kiɛn kiɛ kɛ ciötni kɔ̱kiɛn. La kɔn a go̱o̱r banɛ ŋak nɔm kɔn ŋak kɛ kɛ kiɛ banɛ ruac Kuɔth kɔn diɛny kɛ kɛ. Mɛni mi cɛ kulɛ cop lɔɔcdiɛn. Duɔ̱ɔ̱p mɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p in kɔn la lät kɛ gua̱a̱th ëëdan. Kɔn wä kä duɔl kɔ̱kiɛn bi kɔn wä la ruac Kuɔth. Kä banɛ ŋak nɔm banɛ jɛ ŋak. Kiɛ banɛ ruac Kuɔth banɛ jɛ diɛny kɛ kɛ. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ wä lɔɔcdiɛn. Kɛ ɣöö bikɛ kulɛ ben kä thuɔ̱k in go̱o̱r kɔn kiɛ ben ku kɔn in lo̱ la̱t kɛ. Nɛmɛ kɛn Pilip ɛ la̱t inɔ kɛnɛ Nathaniel. Ci kɛnɛ kɛn lɛ go̱o̱r bi kɛn moc kɛ ŋak nɔm. Kiɛ bi kɛn lat la ruac mi di̱i̱t. Mi dee kulɛ wä lɔɔcdiɛn. Cu Pilip cu jiök ni jɛ bä wä nɛnɛ kɛ waŋdu. Ɛ jɛn ni ci cu tuɔɔk inɔ. Cu jiök ɛ thia̱k ni ɣöö bi ruan kɛɛl kä bi wä nɛn kɛ waŋdu. Duundɛ ɣöö mëë gɔaa Yecu tuɔɔk kä Nathaniel. Ben kä Yecu. Cu Yecu Nathaniel cu ŋic. Kiɛ cu nɛn ni cuŋä kiɛ cu ŋic ni cuŋä. Cuɛ jiök ɣöö ɛ ji̱n raan Ithɛrɛl mi thuɔ̱k mi thilɛ rɛydɛ kac. Ɛ ji̱n raan Ithɛrɛl mi thuɔ̱k mi thilɛ rɛydɛ kac. Cu Nathaniel cuɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛ ŋäc ɛn ca ŋäc ɛ Kuäär Yecu. Cuɛ Yecu wul jiök ɛn ɣöö kɛ ŋäc ɛ i̱di. Ŋäc ɛ i̱di. Kä ŋäc ɛ nikä. Kɛ guiy jɛ ruac ci Yecu ɛ la̱tdɛ kɛ romdiɛn kɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱ raan Ithɛrɛl mi thuɔ̱k mi thilɛ rɛydu kac. Cɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋäc ɛ ŋäc Yecu ɛ jɛ. Jɛn kuɔ Yecu lɛ thiec jɛ ɣöö ŋäc ɛ i̱di kä ŋäc ɛ nikä. Cu Yecu cu jiök i̱ ŋa̱cä ji̱ ni mɛ ti thaar jiaath ŋɔaap. Ɛ kɛn Pilip ni wäkä ji̱ min ti nyuurkä. Cu Nathaniel cɛ Yecu cu jiök i̱ ɛ ji̱n ŋi̱i̱c mi thuɔ̱k, kɛ ji̱n gat Kuɔth, kɛ ji̱n Kuäär gaat Ithɛrɛl. Kɛ ɣöö guiy jɛ ruac ɛmɛ ca latdɛ thuɔ̱k ɛ pi̱c. Cu Yecu cu jiök inɔ. Cu Yecu wul jiök i̱ cɔl ɛ ji̱n ŋi̱i̱c kiɛ Mɛthia kiɛ Kuäär. Kɛ ɣöö ci jiök i̱ ni mi kɛn Pilip ni guäc cä inɛn thaar jiaath. Nɛmɛ Ɛ jɛ ruac ëë wä röm kɛ Yecu kɛnɛ Nathaniel. Cu ruac ŋäthkä cu tuɔɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Jɛn kua lat kä verse 46 kɛnɛ 47. Cu ruac ŋäthkä mi thilɛ wän lɔc Nathaniel cu tuɔɔk. Cu jɔɔc ni ɣöö Nathaniel tëëkɛ mi ci lɔcdɛ thiaŋ rɛy ruacdiɛn ɛmɔ kɛnɛ Kuäär Yecu. Cu jɔɔc ni ɣöö tëëkɛ mi ci lɔcdɛ thiaŋ. Duŋni ɣöö Pilip cɛ nyuɔth ɣöö määthdɛ nhɔkɛ jɛ. Ɛ määthdɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ Nathaniel ɛ määth Pilip mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö kamdiɛn ɛ määth mi di̱i̱t. Tekɛ kɛ määth mi di̱i̱t mi ŋäth kɛ ro̱o̱diɛn. Nathaniel kɛn ɛ guic ɛn wecdiɛn. Ɛ wec mi jiääk mi kɛn ɛ guic ni jiääk wecdiɛn. Kɛ ɣöö wecdiɛn ɛ wec mi jiääk mi guic kɛ wec mi thil luɔt. Cɛ wä guic ni määthdiɛn kɛnɛ Pilip. Ɛn ɣöö gɔaa ni jɛn. Kɛ ɣöö bɛ ruac ɛn te Pilip bɛ jɛ liŋ kiɛ bɛ wä lɔcdɛ. Cu ruac in lät Pilip ɛ jɛ cu wä lɔcdɛ. Kɛnɛ gui̱cni ciaŋ ëëdan ni i̱ guic kɛ ɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn ɣöö i̱ cikɛ nɛy di gɔw. Cu ta̱a̱ i̱ guic kɛ wecdiɛn cu guic ɣöö mi thilɛ luɔt. Guic ni määthdiɛn kɛnɛ Pilip i̱ gɔaa ni jɛn kiɛ jɛn te luɔt. Cukɛ cu ben kɛnɛ Pilip kɛɛl. Ci Yecu ruany ti gɔw cu bɛ lat ɛlɔ̱ŋ kɛ romdiɛn kɛnɛ Nathaniel. Ci Yecu ruany ti gɔw cu kɛ lat. Kɛ ci Yecu cu jiök ce̱tkɛ mi ci kɔn ɛ liŋ ni wän ɣöö i̱ ji̱ raan Ithɛrɛl mi thil mi thuɔ̱k. Mi thil kac. Cu Nathaniel cu wä mi cɛɛrɛ. Cu wä mi cɛɛrɛ kä wä ruac mɛ wee lɔcdɛ. Kä cu cop lɔcdɛ. Cu Yecu guic ɛn ɣöö Yecu tëëk waŋ Kuothkä. Kɛ Yecu puɔ̱nydɛ ɛ Kuoth. Yecu tëëkɛ waŋ Kuothkä. Kɛ puɔ̱nydɛ ɛ Kuoth. Kä jɛn ram min kɛn naath. Duŋni mëë guic Yecu Nathaniel thar jiaath. Guic jɛ la ɣöö tëëkɛ mi lätdɛ cä lät ni baŋ. Lätdɛ la ɣöö duun a pal kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö bɛ tekɛ ŋäc mi thuɔ̱k. Go̱o̱rɛ ni ŋäc mi thuɔ̱k. Kɛ jɛn gua̱th i̱ nɛn Yecu Nathaniel thar jiaath kɛ jɛ. Ta̱a̱ yɛ nɛn Yecu Nathaniel kɛ jɛ thar jiaath. Guic jɛ la ɣöö gul duun a pal. Go̱o̱rɛ ni duɔ̱ɔ̱p in thuɔ̱k. Ɛn dee Kuoth jek kɛ jɛ ɛ Nathaniel. Gulɛ go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱p in thuɔ̱k ɛn dee Kuoth jek kɛ jɛ. Jɛn i̱ gul tekɛ jɛ thar jiaath. Ɛ jɛ rom, ɛ rom kɛ Kuäär Yecu kɛ Nathaniel kɛ jɛ. Cu Nathaniel cu rɔ cu ka̱m Kuoth. Cu Yecu cɔl i̱ ŋi̱i̱c kä gat Kuɔth kä Kuäär Ithɛrɛl. Kɛ ruac yɛ ci cop lɔcdɛ. Kɛ mëë cɛ ben jek kä Kuäär Yecu. Kɛ cɛ cu ŋa̱c i̱ ram ɛmɛ ɛ jɛn Kuoth. Kä jɛ ruac, kä jɛ ram ëë ca lat ɛ pi̱c. Ɛn ɣöö bi na ben kɛn. Cu Yecu guic ɛn ɣöö ɛ gat Kuɔth ɛ pi̱c. Ɛ jɛ ruac ëë ci tuɔɔk ɛ dɔm. Nɛmɛ nyuthɛ kɔn ruac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ko Nathaniel kɛnɛ Pilip nyuuth kɛn ni ciaŋ määthkädiɛn kiɛ ciaŋ ŋäthkä min di̱i̱t in ci tuɔɔk kamdiɛn. Ɛ määth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ko cäŋni mëë buan kɛ wecdiɛn ɛ Nathaniel kɛnɛ gui̱cni duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Cɛ gui̱cni maariɛn kɛnɛ Pilip. Cɛ gui̱cni määthdiɛn kɛnɛ Pilip. Cɛ cu go̱r ɣöö bɛ min ca la̱tdɛ ɛ määthdɛ bɛ jɛ liŋ. Cu ruac ɛmɛ cɛ cu jek. Nɛmɛ ruac mi bec bec kä bumɛ. Mäni kɔn bä walɛ. Mi wä kɔn Yecu wä kɔn ɛ ŋa̱c. Wä kɔn ŋa̱c i̱ jɛn Kuoth. Kɛ jɛn kɛɛn bi kɔn tëk jek. Mi wä kɔn Yecu wä kɔn ɛ ŋa̱c i̱ jɛn kɛɛn kɛ jɛn tëk. Kä jɛn ram mi luɛl naath. Wä kɔn jek wä kɔn rum ɛ jɛ. So banɛ kɛɛn. Banɛ ka̱n in ca rialikä banɛ jɛ cu jek. Cikɛ mëë ci Kuäär Yecu mëë cɛ rom kɛ ciek wi̱i̱ jiɛw. Mëë cɛ rom kɛ ciek wi̱i̱ jiɛw cɛ rɔ cu nyuɔ̱th ciek. Mëë cikɛ ruac kɛn ciek. Cɛ ciek cu jiök ɛ jɛ ɛn ruac kɛ ji̱ mɛ. Kɛn ciek lɔcdɛ lɛ te diw. Cuɛ cu ŋäth ɛ pi̱c ram ruac kɛnɛ. Ci rat radiɛn ɛ jɛn gat Kuɔth ɛ pi̱c kiɛ jɛn Mathay. Cu ciek cu riŋ ko̱o̱p ɛ na wä la lär. Mäni kɔn bä mi wä kɔn rom kɛ Kuäär Yecu. Wä kɔn bɛ nhiamdɛ. Ci lɔcdan bi lɛ te diw. Banɛ cu ŋäthä jɛ. Bi cɛr kɔn bikɛ rɔ cu lɛp. Banɛ tëk in ca rialikä Kuäär Yecu kɛ kui̱dan banɛ jɛ cu jek. Ce̱tkɛ mëë ci ja̱a̱k cikɛ lɔcdiɛn lɛp kɛ cikɛ tëk mëë ci kɛn jek. Ŋot ɛ pɛr kɔn kɛ Andrew, ce̱t kɔn kɛ Andrew, kä ce̱t kɔn kɛ Pilip, kä ce̱t kɔn kɛ Jɔ̱ɔ̱n. Banɛ ŋäc thukɛ ni mɛ banɛ jɛ jek. Ni mɛ jɛn ruacɛ dee kɔn liŋ kɛ jɛn cäŋ walɛ kä cäŋ ŋuandiɛn. Ɣöö mi wä kɔn jek mi wä kɔn rom kɛ Kuäär Yecu. Bɛ kɔn ŋa̱c i̱ banɛ min go̱r kɔn banɛ jɛ jek. Yɛr kɛ mɔ ci Nathaniel cɛ mëë go̱o̱rɛ i̱ dee a ŋa̱c cɛ jɛ cu jek kɛ romdiɛn kɛ Kuäär Yecu. Tɔ jɛn gua̱a̱th in dee kɔn pek thi̱n ɛnɛmɛ. Bi Kuoth in la ŋuak diaal rialikä bɛ rialikä rɛy lo̱cnikɔn. Bi Kuoth malä a puɔth kɔn. Amin. Ni palnɛ. Lɔcdä tɛth gua̱a̱ra kɛ kui̱ riɛn kut te cin kam kɔ. Ŋa̱ckɛ jɛ gua̱a̱r ɣöö te dee kɛ riɛtku. Ŋäcnɛ gua̱a̱r ɣöö mi cakɛ kɛ jek, mi cakɛ rom ji̱ gua̱a̱r, bakɛ cu tekɛ ŋa̱th. Kɛ bä thil mi dɔ̱ŋ mi bakɛ lɛ di̱i̱k gua̱a̱r. Nɛ cu ŋa̱c ɣöö ɛ jɛn ji̱n kään in ci ben kɛ kui̱da. Gua̱di̱n lɛp cɛr kɔ kɛnɛ rom kɛ ji̱ Gua̱di̱n. Kɛ bakɛ thuɔk ɛmɛ bakɛ jɛ cu ŋa̱c kɛ bakɛ cu ŋa̱th. Ɛmɛni cäŋ kɛl. Jur Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin.